Bismillah. Les oiseaux guides agitaient leurs minuscules ailes et échangeaient des lamentations d'un bout à l'autre du plafond de la salle de vol. Peur, plainte, confusion, crainte. Où était le nid? Où était le nid? Si loin, si loin. À demi immergé parmi l'herbe ventouse, Merleur flottait sous le cache-bulle. Les cris des oiseaux rampaient et tanguaient sur les oscilloscopes couplés, s'y inscrivant en ligne. Le vaisseau les absorba et régla sur elles sa course après les avoir repoussés dans le vide. Bien-aimé Merlin, je viens au rapport. Et Worlin se floppa dans la salle, suivi d'une traîne d'herbe ventouse, en faisant claquer sa langue externe supérieure dans le secteur. Extrêmement important. C'était la chose superflue, puisqu'il n'en utilisait qu'une, mais Worlin était un styliste, et sa réputation exigeait certains égards. Merlin prit son souffle, se gonfla, une partie de son corps immergea des branchages ventouses. Puis, il bossa sa langue pour exprimer une réponse d'un choix délicat. Je souhaite que tes paroles parviennent à mon cœur. Worlin observa un silence. Il enviait ce style si aisé, si naturel. Le sien tendait à l'artifice et l'abstraction. Il était trop apprêté, trop guindé. Il lui était impossible d'égaler Merlin en vitalité. Cette vitalité qui semblait ne lui demander aucun effort. Pauvres, ô pauvres oisillons, ils ont emporté nos nids, ô pauvres, pauvres oiseaux, et leurs ailes dérisoires de battre l'air. Worlin, Verka, je viens de trouver avec le procédé stylistique Borgman trifle en prenant son ton, en harmonie sur ses langues externes. Il introduisit également un rythme de découverte qu'il fit claquer sur ses langues internes, incorporant pour finir une combinaison d'odeurs dont la signification était je sème mes paroles au creux de ton cœur et prie pour qu'elles y croissent. Merleur bascula de côté dans le sable. Fluide. Ses racines jaillirent dans leurs graines protectrices. Il roula en arrière, se redressa et sortit de la mare. L'eau dégoulinait le long de son corps, mouchetant le sable. Worlin acceptait cette marque de respect. Il fit glisser sa langue en position déphasée et entama une fugue sur les découvertes. Merleur intervint presque au jugé, improvisant un obsédant contrepoint sur le thème Mon cœur file, mais les choses se traînent, tout en élevant de plusieurs octaves le timbre de sa langue inférieure. Et en dissonance, sur parole, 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 vous respirez et engendrez. Worlin déroula une racine vers la mare et Carla. En guise de justification, une étude musicale type des plus ardues, Merler avec sollicitude martelait. Mon cœur attend. Worlin l'écouta durant un instant, puis il le complimenta pour son art de l'attaque. Oui, estime, obligation. Langue interne, obligato. Jamais mes mots ne pourront être aussi délicats que les tiens. Langue de gorge, martelons le même motif. Mon cœur attend. Le nid, où est le nid? Où nous emporte-t-il? Nous les pauvres, pauvres oiseaux, où emporte-t-il notre vaisseau? Il souffre, les pauvres oiseaux souffrent. Avec quelques regrets, Worlin fit claquer sur ses langues internes un rythme de franchise, réglant le ton de façon à ce que les sonorités se superposent de temps à autre. Un homme sur terre, verqua-t-il, et il s'élança sur un rythme d'émerveillement suggéré par Merleur. Il développa un thème à l'intention de la terre. Il était à mi-chemin lorsque Merleur le rejoignit, exprimant son consentement. Puis, mon cœur attend, je viens de borguer. Consentement, un homme, rythme d'émerveillement. Worlin introduisit le thème de la science, puis il fit une ouverture sur les découvertes, improvisant jusqu'à ce que Merler s'accorde sur lui. L'univers a une fin, poursuivit-il, développant le thème pour conclure ensuite sur un obligato, extrêmement important, du bout de sa langue externe supérieure. Merler mit le rythme d'émerveillement en relief, et chaque fois que ses langues décelaient une pulsation, Worlin sentait la vie s'écouler en lui. Ses racines tombèrent à l'écart de la mare, puis rampant sur le sable,
elles réintégrèrent leur gaine. Merler marqua un temps d'arrêt, entamant ensuite un rythme de plénitude. C'est du bon travail, lui lança Orline en réponse. J'ai borgué les symboles de près. Il fit bourdonner sa langue de gorge et ajouta un complexe d'odeur imprécise, reportant la marque de respect sur Merler. Le nid, les oisillons mourront loin de chez eux, si loin, vaisseau mort, loin du nid. Où est donc le nid? Ayez pitié de nous, pauvres oiseaux. Cela signifie que nous allons être à court de monde. Vercamerler. Apparemment oui. Nous n'aurons plus de nouveaux mondes à découvrir. Images et accompagnement commencèrent à s'élever dans l'ombre de ces paroles. Consentement, restriction, si loin que cela n'a plus de sens, si loin, même pour nous deux. Rythme d'émerveillement en crescendo. Nous n'aurons plus de nouveaux mondes à découvrir, de nouvelles merveilles à admirer, de nouvelles voix à écouter, alors que notre seule tâche, notre raison d'être, c'est découvrir, et que le voyage est notre unique amour, nous qui, durant ces millions d'années, avons fait de l'espace désolé notre ami. Nous n'avons aucun symbole pour exprimer une telle distance. Rythme d'émerveillement. La phase de tristesse. C'est déjà trop de savoir qu'un jour, il n'y en aura plus. Les mots glissaient sur ses langues et y demeuraient, accumulant émotions, images et résonances jusqu'à l'instant où ils étaient censés mourir, où ils s'échappaient. Il baissa les yeux, ses racines gisaient, molles, sur le sable. Worlin fit battre à l'unisson sur ses palais la mesure de plénitude. Il écouta ensuite Merler improviser un poème de défaite sur leur vie, dans la salle où flottaient les mares, les herbes et le sable. Quelque chose de chaud et d'enveloppant, baigné de tristesse, doux comme la fourrure, et qui brisait le cœur. Et pour la première fois, Worlin saisit la beauté du verquement de Merler, ainsi que les limites auxquelles se heurtait sa minutieuse précision. Pendant ce temps, les langues de Merler claquaient et frémissaient, et il chanta. Il parla d'un peuple venu de la mer, qui avait fait sienne les plaines oranges et les collines lits de vin, d'un gigantesque mandat de soleil, et ce peuple avait façonné la terre à sa ressemblance, et une fois qu'ils l'eurent aménagée et qu'ils y furent à l'aise, ils ressentirent de nouveau l'appel de l'océan au plus profond de leurs êtres, et quelques-uns d'entre eux reprirent la mer. Et même alors, une fois qu'ils l'eurent connue de fond en comble, une fois qu'il n'y eut plus rien de neuf à voir, ils levèrent les yeux et trouvèrent de nouveaux mondes. Ils se mirent à voguer sur des mers plus immenses encore, des mers dont jamais ils ne pensèrent voir la fin. Ils avaient fait des étoiles leur tremplin pour fouler ces terres nouvelles avec respect et douceur, sans cesse en quête d'une musique nouvelle, d'une vie nouvelle. Cette quête devint leur vie, l'essence et la beauté de leur vie, être perpétuellement à la recherche du nouveau, se rapprocher des origines, insatiables, curieux, qu'ils étaient des merveilles de l'univers. Avec leurs oiseaux, ils avaient relié le monde les uns aux autres. Et le soleil aussi. Ils avaient commencé à emplir l'espace lui-même, des vestiges de leur voyage. C'était un peuple d'une grande longévité, et au cours de sa vie, un homme pouvait appartenir à bien des mondes. Et il parlait de choses qui ont une fin, des oiseaux, de leurs vaisseaux, de eux deux, Merler et Orly, à 1000 années-lumière de chez eux. Et un jour, les oiseaux mourraient, le vaisseau ne servirait plus à rien, et tous deux seraient perdus, seuls, et tous ces mondes qui les attendaient. Mais leur attente serait trop courte. Un jour, ils n'existeraient plus du tout. Même les mondes ont une fin. Ces paroles résonnaient dans la salle. L'image fondit et seuls demeurèrent les sons. Puis eux aussi s'évanouirent pour se perdre parmi le sable et les mares envahies d'herbe. La salle baignait dans le souffle et le murmure des organes de contrôle. Dans l'air flottaient des parfums évanescents. C'est la tristesse, verka Worlin quelques instants plus tard. Puis avec déférence, il renversa la tête et quitta la salle de vol, abandonnant derrière lui, sur le sable, une traînée humide. Merler le suivit un instant du regard, puis il se retourna, roula
vers les herbes ventouses et fit pénétrer ses racines au cœur du fluide vital qui s'étendait sous lui. Il exhala autour de lui, son corps s'affaissa et s'enfonça dans l'herbe. Il jeta un regard sur son clavier de contrôle et regarda les taches sombres mouillant le sable. Il fit tournoyer ses yeux, les amenant en position de concentration. Les oiseaux guides gémissaient. Pauvres, oh pauvres oisillons, ils ont emporté nos nids, loin, si loin, pauvres, pauvres oiseaux. Et au dehors, la nuit qui finissait à un certain endroit, à un certain moment, la nuit effleura l'avant de leur vaisseau, le caressa tout au long et s'engloutit dans le vide de son sillage.